To będzie noc w głębokim śniegu, które ma moc głuszenia kroków. W głębokim cieniu, co przemienia. Ciała na dwie kałuże mroku. Leżymy, powstrzymując oddech. I nawet szept najlżejszy myśli. Jeśli nas nie wyśledzą wilki i człowiek w szubie, co kołysze, na piersi szybko strzelną śmierć. Poderwać trzeba się i biec. W oklasku suchych, krótkich salw na tamten upragniony brzeg. Wszędzie ta sama ziemia jest, naucza mądrość. Wszędzie człowiek białymi łzami płacze. Matki kołyszą dzieci. Księżyc wschodzi i biały dom buduje nam. To będzie noc po trudnej jawie, ta konspiracja wyobraźni ma chleba smak i lekkość wódki. Lecz wybór, by pozostać tu, potwierdza każdy sen o palmach. Sen przerwie nagłe wejście wysokich z gumy i żelaza. Sprawdzą nazwisko, sprawdzą strach. Strach. I zejść rozkażą w dół po schodach. Nic z sobą zabrać nie pozwolą. Prócz współczującej twarzy stróża. Helleńska, rzymska, średniowieczna, indyjska, elżbietańska, włoska, francuska, nade wszystko chyba trochę weimarska i wersalska. Tyle dźwigamy naszych ojczyzn na jednym grzbiecie jednej ziemi. Lecz ta jedyna, której strzeże, liczba najbardziej pojedyncza, jest tu, gdzie się wdepczą w grunt lub szpadłem, który dodzwoni, tęsknocie zrobią spory duch.
Serdecznie pozdrawiam.